Bla ccek tessnem lmital i d-iqqaren, alɣum ur ittwali wara taḥwayt-is, ittwali kan taḥwayt n gma-s. Waqila mačči kan d iluɣman i sɛan lehlak-agi deg wallen. Acḥal i yeshel ad nɛqel ccer deg wiyaḍ, ad neḥseb iman-nneɣ mebla alumu, ulamma imken taḥwayt-nneɣ n ccer meqqrit ɣef tin n gma-tneɣ. Ittwakteb deg Inǧil, ur ḥekkmet ara, iwakken ur itteɣlay ara aḥekkam fell-awen. Alaxaṭer am akken tḥekmem, ad yili aḥekkam-nwen, ad awen-ittwaktil s lkil yis tektalem. Acuɣef tettwaliḍ axeclaw n walim ilan deg tiṭ n gma-k, lameɛna ur tettwaliḍ ara ajgu ilan deg tiṭ-ik? Neɣ amek ara tiniḍ i gma-k, anef-iyi ad kkseɣ axeclaw n walim si tiṭ-ik, kečč yesɛan ajgu deg tiṭ-ik? A bu sin udmawen, kkes qbel ajgu si tiṭ-ik, dɣa ad twaliḍ swaswa amek ara tekkseḍ axeclaw n walim deg tiṭ n gma-k. Imken akken i teḥsisem iḍ-agi, tettmektayem yiwen ɣef i tḥekmem ass-agi. Imken akken tɛeddam ɣer lxedma ṣṣbeḥ-agi, twalam yiwen iqqimen deg ttberna, iceɣlen d tissit d lɛeb. Yesɛa 10 warraw-is deg uxxam, ur lsan ara mliḥ, yerna lluẓen. Deg wul-ik tḥekmeḍ ɣef urgaz-nni, tcekkreḍ Ṛebbi imi ur telliḍ ara am netta. Arraw-ik lsan mliḥ, ččan, ṛwan. Lameɛna ṛju. Deg lbiɛ u ccreɛ ass-agi, ur tsetḥiḍ ara ad txedɛeḍ gma-k? Ɣef lḥaǧa i yuɣ sɣur-k, terniḍ-as kra n ssuma, alaxaṭer tessneḍ amexluq-nni yesɛa. Akkagni trebḥeḍ kra iṣurdiyen n zzayed i yiman-ik. Tukreḍ-as. Amek ara tḥekmeḍ ihi ɣef gma-k dinna di ttberna? Neɣ imken llant tilawin iḥeqren yiwet tmeṭṭut di taddart ilan d yelli-s n leḥram. Ur tettemlaɛim ara yid-s, imi ur tebɣam ara ad temǧazim di ccɣel-agi n yihwa. Ɣur-kent lḥeqq, alaxaṭer ur ilaq ara ad netbeɛ abrid n dir. Lameɛna uqbel ara tḥekmem ɣef wiyaḍ, ilzem-aɣ ad nẓer ma yella ulawen-nneɣ ṣfan, llan mebla ddnub. Imken tid iḥeqren yelli-s n leḥram ur setḥint ara ad gren ifassen-nsent ɣer ccɣel n ssḥur. Amek ara tḥekmem ɣef yelli-s n leḥram, imi ula d ssḥur d ccɣel n cciṭan isengren? Fiḥel ma nniɣ-awen. Yiwen wass imi yella Sidna Ɛisa di ddunit, imrabḍen d lecyax wwin-d ɣur-s yiwet tmeṭṭut yettwaṭṭfen deg lefsad. Nnan-as i Sidna Ɛisa, yumer Musa di lqanun ad nerjem lmital-is, keččini tura, acu teqqareḍ? Iǧaweb-asen Sidna Ɛisa, win deg-wen ilan mebla ddnub ad idegger adɣaɣ amezwaru fell-as. Nutni mi slan i wayagi, yuɣal-asen wul-nsen d axṣim, ffɣen wa deffir wa, bdan deg yemɣaren armi d ineggura. Ɛisa iqqim weḥd-s, netta d tameṭṭut ibedden di talemmast. Imiren Sidna Ɛisa ibedd, ur iwala ula yiwen, ala tameṭṭut-nni, yenna-yas, a tameṭṭut, anida wid icetkan fell-am? Ɛni ula yiwen ur iḥkem fell-am? Tǧaweb-as, ula yiwen, a Sidi. Ɛisa yenna-yas imiren, ur ḥekmeɣ ara fell-am ula d nekk, ruḥ, ur dneb ara sya ɣer zdat. Sidna Ɛisa ur icekkeṛ ara ayen i texdem, yumer-as ad testaxer ɣef ubrid-is n dir. Lameɛna ur iḥkem ara fell-as am akken xedmen wid i icetkan fell-as, yesɛan deg wulawen-nsen ddnub diɣen. Ittwakteb, Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. Ila lmital iqqaren, win iḥuǧǧen yiwen ubrid, ur ttɣimi ara deg uxxam yid-s. Win iḥuǧǧen sin iberdan, ur ttɣimi ara deg taddart yid-s. Win iḥuǧǧen tlata iberdan, ur ttɣimi ara deg ddunit yid-s. Fiḥel ma sfehmeɣ-awen lmital-agi, lmeɛna deg-s tḥekmem ɣef lḥeǧǧaǧ. Ilaq ad nefhem belli mačči d tiẓilla-nneɣ ara ɣ-yerren d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Llan aṭas ixeddɛen ittruḥun ɣer lḥiǧ, lameɛna lḥiǧ ur ten-ibeddel ara deg wulawen-nsen. Llan aṭas warraw n leḥram d iseḥḥaren ittẓallan, lameɛna tiẓilla-nsen ur beddlen ara tikli-nsen. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, kullec iban zdat wallen n win ukud ur nesɛa ccɣel. Ṛebbi ittwali seddaw lxir-nni i nxeddem. Ulac aḥeqqi, ula d yiwen kan. Yeɛreq-asen akk ubrid, xesren akk. Ula yiwen ur ixeddem lxir, ula yiwen kan. Taɣuct n medden d aẓekka yeldin, ɣelṭen s yilsawen-nsen. Ssem n tlefsiwin illa deg imawen-nsen, aqemmuc-nsen iččur d nnɛala d terẓeg. Iḍarren-nsen xfifit i usenɣel idammen, aqeffar d teqriḥt atni deg ubrid-nsen. Ur ssinen ara abrid n lehna, lxuf n Ṛebbi ur illi ara zdat wallen-nsen. Lameɛna, igad-agi zemren ad ẓallen, ad seddqen, ad ruḥen ɣer lḥiǧ. Ṛebbi ifka-aɣ-d lmital. Lɛinṣer, ɛni tessureg-d seg yiwen imi aman iẓidanen d waman irẓagen? Yiwet n uqlet, ay atmaten, ɛni tezmer ad tarew azemmur neɣ tefrant lexrif? Aman merɣen, ur zmiren ara diɣen ad rren aman iẓidanen. Iles, ula yiwen bunadem ur izmir ad t-isḥerret. Yis nettbarek Ṛebbi, yis nessenɛal imdanen ittwaxelqen di ṣṣifa Ṛebbi. Ṛebbi issers-aɣ akk seddaw lḥekma-agi. Ihi ula yiwen ur izmir ad iḥkem ɣef gma-s. Acḥal medden llan d at sin udmawen, berra banen d iḥeqqiyen zdat medden, lameɛna ulawen-nsen ččuren d asteɛmel n lbaṭel. Ittwakteb diɣen, daymi tettiliḍ mebla ssebba a bunadem, kečč iḥekmen ɣef lɣir. Imi deg wayen tḥekmeḍ ɣef lɣir, tḥekmeḍ ɣef iman-ik, imi kečč iḥekmen fell-as, txeddmeḍ ayen ixeddem. Tɣileḍ ad tmenɛeḍ keččini i uḥekkam n Ṛebbi? Keččini, acu ɣef tḥekmeḍ ɣef gma-k, neɣ acu ɣef tḥeqreḍ gma-k? Imi ad nbedd akk zdat lkursi n Ṛebbi. Imi yettwakteb, aql-iyi d lḥi, i yenna Ssid, mkul tagecrat ad tseǧǧed zdat-iyi, mkul iles ad yeḥmed Ṛebbi. Akkagini mkul yiwen deg-neɣ ad yerr lḥisab ɣef Ṛebbi i yiman-is. Anɛam, kul yiwen ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef iman-is. Ass-nni, ur nezmir ara ad neḥkem ɣef atmaten-nneɣ. Ihi, acu ɣef ara neḥkem fell-asen tura? Amek ara yeḥkem fell-ak Ṛebbi ass-nni, a gma, i kemmini, a weltma? Nessen ad yeḥkem s lḥeqq. Ass-nni, ccɣel mkul yiwen ad ittwakacef, ad i-d-isban wass. Alaxaṭer ad ittwakacef di times, times ad tjerreb ccɣel mkul yiwen amek tella ṣṣifa-s. Ḥessiset i wayen i d-yenna Sidna Ɛisa. Usiɣ-d ɣer ddunit, nekk ilan d tafat, iwakken win i yumnen yis-i ur yettɣimi ara di ṭṭlam. Win isellen i yimeslayen-iw yerna ur ten-itbeɛ ara, mačči d nekkini ara iḥekmen fell-as, alaxaṭer ur d-usiɣ ara ad ḥekmeɣ ɣef at ddunit, lameɛna iwakken ad ten-sellkeɣ. Win yettawgin, ur nqebbel ara imeslayen-iw, illa win ara iḥekmen fell-as. Awal-nni mmeslayeɣ d win ara iḥekmen fell-as ass aneggaru. Alaxaṭer Ṛebbi iḥemmel at ddunit, armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Alaxaṭer Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit iwakken ara yeḥkem ɣef ddunit, lameɛna iwakken at ddunit ad ttuselken yis. Win yumnen yis ulac iḥkam fell-as, lameɛna win ur numin ara yis, ila ayagi iḥkam fell-as, alaxaṭer ur yumin ara s yisem n Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. D waya i d aḥkam-nni, mi d-tusa tafat ɣer ddunit, medden ḥemmlen ṭṭlam axir tafat-nni, imi ccɣel-nsen diri-ten. Ddula igenwen tettemcabi ɣer yiwen ugellid yebɣan ad imḥsab d iqeddacen-is. Mi yebda iḥseb, wwin-as-d yiwen iwumi yettalas 10000. Akken ur yesɛi ara ayen s ara ixelleṣ, ssid-is yumer-as ad izenz tameṭṭut-is, arraw-is d wayen irkul yesɛa iwakken ad tt-isefru ṭṭalaba. Aqeddac-nni yeɣli zdat-s iseǧǧed, yenna-as: "A sidi, ṣebber-iyi, ad k-xellṣeɣ irkul." Sid uqeddac-nni iḥunn fell-as, iserreḥ-as, isemmeḥ-as ṭṭalaba. Yak tɛeqlem belli ṭṭalaba mkul yiwen deg-neɣ meqqur zdat Ṛebbi. Lukan ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi iḍ-agi ay amḥas, amek ara txellṣeḍ ṭṭalaba-inek? S wacu ara txellṣeḍ? Imi Ṛebbi iqqar deg wawal-is belli lḥasanat-nneɣ llan am iceṭṭiḍen yumsen zdat-s. Lukan ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi iḍ-agi s ṭṭalaba-nni n ddnub ilan deg wul-ik, dɣa Ṛebbi yenna-yak: "Ad k-serrḥeɣ, ad k-semmḥeɣ kullec, imi ur tesɛiḍ ara s wacu ara txellṣeḍ i yiman-ik." Acu ara tiniḍ? Mebla ccek ad tferḥeḍ, ad s-tiniḍ: "A Ṛebbi, ayen tebɣiḍ ad t-xedmeɣ, iwakken ara k-sekneɣ acḥal i ferḥeɣ. Tessnem a leḥbab, Ṛebbi yebɣa ad aɣ-yeɛfu, ad iḍegger mebɛid ddnubat-nneɣ iwakken mɛac ara ten-iwali. Yusa-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit mačči iwakken ara yeḥkem ɣef medden, am akken ḥekmen deg way gar-asen, lameɛna yusa-d iwakken at ddunit ad ttuselken yis. D Sidna Ɛisa i ixellṣen ṭṭalaba-nneɣ mi d-ifka idammen-is d lefdi ɣef ddnub mkul win itteklen fell-as i leslak. Win yumnen yis, ulac aḥkam fell-as. Akken nesla ayagi, lameɛna win ur numin ara yis, ila ayagi aḥkam fell-as, imi ur yumin ara s Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. Ma tqeblem Sidna Ɛisa am umeslek-nwen, ulac aḥkam ɣef wid yellan d arraw-is. Alaxaṭer lqanun n ṛṛuḥ n tudert deg Sidna Ɛisa issufeɣ lmumnin-ines si lqanun n ddnub d lmut. Di lweqt-nni, mi tqeblem leslak-is, taɛmamt n lḥeqq tettujmeɛ fell-awen. Ṛebbi, ilan d lḥekem aḥeqqi, ad ken-tt-id-yefk deg wass-nni, mačči ala i kunwi, lameɛna diɣen i wid akk iḥemmlen tisin-is. Ihi, ur ḥekmet ara, iwakken ur d-itteɣlay ara aḥkam fell-awen.